Uhibbus shalihina wa lastu minhum, wa arju bihim asy-syafa'ah, wa akrahu man tijaratuhul ma'asi, walau kunna sawa'an fil bidha'ah. Kami sangat mencintai orang-orang soleh, sekalipun kami bukan dari golongan mereka, dan kami berharap dengan mencintai mereka orang-orang soleh, kami mendapatkan syafaat dari mereka. Kami sangat membenci perbuatan orang-orang ahli maksiat, sekalipun kami masih sama perbuatannya dengan mereka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Sadhâjâ para alim, para ulama, nakhussu bidzikri, salèrana sè molja, Al-Mukarram wal Muhtaram, Kyai Haji Mukhlis Nasir, selaku Ketua PCNU Kabupaten Pamekasan, bân jhughân salèrana sè molja, Kyai Haji Abdul Wafi Abdul Bar. Ta' loppa jhughân salèrana sè molja, Kyai Haji Ahsan Jaman, bân jhughân salèrana sè molja, Kyai Haji Ali Wafa Abdul Wahab, bân jhughân salèrana sè molja, Kyai Haji Abdul Hafid, sadhâjâ para kèyaè, para alim, para ulama sè abdhina ta' nyebbhut asma agung ajunan satu per satu, namong ka'dinto ta' ngorangè dâ' ka hormat sareng ta'zim abdhina sè dâ' sadhâjâna abdhina amolja'aghi. Sadhâjâ para seppo, sadhâjâ tokoh masyarakat, kapala dhisa Naguwan, kapala dhisa Pambathok, kapala dhisa Tatango, kapala dhisa Campor, bân sadhâjâ para bhâlâ, famili, tatangghâ, bân ajunan sadhâjâ para hadirin hadirat, bapa', èbhu, nyaè sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bân jhughân yang kami hormati aparatur pemerintah, baik sipil maupun TNI Polri. Alhamdulillah, baru datang di tengah-tengah kita Yang Mulia Kiai Haji Khalilur Rahman, Bupati Pamekasan yang saya hormati, sareng jajaran-jajaranèpon, samoghâ'â beliau senantiasa dalam barokah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin para Hadirin para kiai, para alim, para ulama, sadhâjâ para undangan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sebelum menyampaikan kata kalimah sambutan, mari sejenak kita mengenang bersama tentang wali Allah, orang-orang soleh, yaitu Bhuju' Mabruk Sayyid Muhammad Samsuddin bin Syekh Su'adi Abu Samsuddin Bhuju' Lettong. Beliau ka'dinto salah satu dari Bhuju' Bato Ampar sè è tempat ka'dinto alaksana'aghi dakwah kalabân ngajhâr èlmo. Salah satu bukti dari perjuangan beliau èngghi ka'dinto yang sudah kita saksikan bersama, Langgar Beruk ka'dinto sareng jhughân Dhâlem Beruk ka'dinto warisan dari Bhuju' Su'adi Abu Samsuddin alias Bhuju' Lettong. Bân è bârâ'ân dhâlem ka'dinto è dhâjâna masjid bâdâ bâto. Ka'dinto tempat pasojudna Bhuju' Syamsuddin Berruk, sè è bâto ka'dinto bâdâ lampadhâ dâi pasojudna beliau. Jadi, dâri ka'dinto, beliau ka'dinto orèng ahli ibadah dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terlebih dari semua yang saya sampaikan, fakta ilmiah yang diwariskan oleh beliau, èngghi ka'dinto kitab-kitab karya beliau, otabâ kitab-kitab sè ampon èajhârin sareng beliau, ka'dinto bânnya' mangkèn manuskrip kitab-kitab ka'dinto sè bâdâ è na'-potona, tamaso' è Tatango bâdâ jhughân, è Pangbathok, è Dâlemma Ma' Kèrunnang jhughân bâdâ, è Talaga bân è dâlem-dâlem sè laèn ka'dinto, bahkan ri'-bâri'in ka'dinto sè èallè dâri ka'dinto ollè na'-potona Kè Mun'im Sholeh dâ' ka dâlemma, tamaso' ka'dinto kitab sè èparèngè asma Sulasiyat Syamsuddin. Kitab Sulasiyat Syamsuddin ka'dinto kènè' rèngkes namong mencakup tiga ilmu. Ki sè partama ka'dinto ilmu fikih, sè nomor dua ka'dinto ilmu tauhid, sè nomor tello' ka'dinto ilmu tasawuf. Dhâddhi, ka'dinto dâri warisan-warisan ilmu dâri Bhuju' Bâto Ampar sè salama ka'dinto ta' pangghi karna coma èsabâ' è lemari bâng-sèbâng, namong mangkèn ka'dinto ampon èongkap bân èbâca, èpangghi sadhâjâ jejjak-jejjak ilmiah dan rekam jejak dakwah daripada para Bhuju' Bâto Ampar. Samangkèn bâdâna hol ka'dinto penting. Ponapa? Karna merupakan ungkapan cinta sè ghellâ' syair sareng abdhina èdhâbuwâghi, sè ètolès sareng Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala an. Dasar kita agar kita lebih semangat dan terus semangat untuk menghadiri hol-hol orang-orang soleh seperti Bhuju' Sayyid Muhammad Syamsuddin Berruk ka'dinto, ponapa cinta. Oleh karena ka'dinto Imam Syafi'i adhâbu, "Uhibbus solihina wa lastu minhum, wa arju an anala bihimus syafa'ah, wa akrahu man tijaratuhul ma'asi walau anni sawa'un fil bidha'ah." Ka'dinto sè partama. Sè nomor dua, ponapa sè nomor dua? Pengabdian. Ka'dinto èsebbhut sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem sorat Luqman ayat 14, "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana." Ka'dinto dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto abhârengngaghi pangabdiyan dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân pangabdiyan dâ' ka bângaseppo, bângaseppo abdhina sareng para ajunan sadhâjâ. Ka'dinto penting direnungkan dan dibuat bekal, terlebih sareng na' potona Bhuju' Berruk bân bhuju'-bhuju' Bâto Ampar. Artèna kadhi ka'dinto, "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a." Nyembhâ'â dhibi'in kabbhi dâ' ka Ghustè Allah, bân jhâ' sampè' nyakotoè dhibi'in kabbhi dâ' ka Ghustè Allah. "Wa bil walidaini ihsan." Bân dâ' ka rèng seppo duwâ'ân embâ'ân kabbhi alakowa saè, ngabdiyâ dâ' ka rèng seppo duwâ'. Ka'dinto ngabdi dâ' ka orèng seppo duwâ' langsung èsebbhut sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, samarèna parènta ibadah dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomor dua, hadir dâ' ka hol ka'dinto sè èsebbhut sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân samarèna nyebbhut parènta dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èngghi ka'dinto sokkor, non. Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Anisykur li wa liwalidaika ilayyal masir." Ka'dinto dhâbuna Ghustè Allah. Ponapa artèna "Anisykur li"? Arep asokkor bâ'na kabbhi dâ' ka sèngko', ka'dinto dhâbuna Ghustè Allah. Samarèna parènta sokkor dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala marènta'aghi untuk asokkor emba'an kabbhi dâ' ka rèng seppo duwâ'ân. Ka'dinto pentingnga abâ' ka'dinto hadir dâ' ka holla bângaseppo bân holla orèng-orèng soleh. Ponapa dâri sè ampon èsampayaghi natijah, buah atau hasil? Èngghi ka'dinto èsebbhut sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala jhughân è dhâlem ayat, "Ya innalladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum." Ka'dinto penting. Saongghuna orèng-orèng sè iman, dhâbuna Ghustè Allah, ka'dinto wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin. Wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin. Bân atoro' dâ' ka orèng-orèng sè iman, bângaseppo sè iman, bângaseppo sè takwa, pasèra dzurriyyana, na' potona, atoro' è dhâlem kaimanan. Ponapa hadiah bâlessan dâri Ghustè Allah? "Alhaqna bihim dzurriyyatahum." Èsosolaghi bi' sèngko' dâ' ka bângaseppo sè soleh, bângaseppo sè iman, bângaseppo sè takwa, pasèra dzurriyyana. Syarat sèttong, iman dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, kabhâr bhunga èkaandi' abdhina sadhâjâ, na' poto Bhuju' Berruk, na' poto Bhuju' Batu Ampar, untuk lebih semangat menyongsong keimanan, ketakwaan dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar kita disusulkan bersama-sama beliau-beliau Bhuju' Batu Ampar, Bhuju' Muhammad Syamsuddin Berruk. Baik para bapak, para ibu, para kiai, para alim ulama, dan hadir di tengah-tengah kita, Bupati kita, Kiai Haji Kholilur Rahman, abdhina mewakili keluarga besar Bhuju' Berruk dari kaka abdhina Kiai Abdul Wahid Abdul Basah, sareng kaka abdhina jhughân Kiai Asy'ari Maklum. Sè partama, mator kasokkor, mator sakalangkong dâ' ka para ajunan sadhâjâ, langkong-langkong ajunan para alim, para ulama, para kiai sè ampon alowongaghi, ngorbhannaghi bâktona è dhâlem kasibu'an sareng kawâjibhân masing-masing è dhâlemma. Ka'dinto demi memenuhi undangan abdhina sè sanget sederhana ka'dinto untuk ngaholèn bângaseppo Bhuju' Batu Ampar. Karna ka'dinto abdhina mator sakalangkong dâ' ka ajunan para alim, para ulama, ajunan jhughân para bhâlâ sè ampon rabu dâri berbagai kota è Madhurâ, bahkan è Jhâbâ. Ka'dinto ngorbhannaghi bâkto, tenaga, bahkan artana. Ka'dinto semata-mata ingin menghadiri undangan abdhina untuk nyalamettaghi hol bhuju'-bhuju' abdhina sareng bhuju'-bhuju' ajunan sadhâjâ para bhâlâ, khususèpon Bhuju' Sayyid Muhammad Syamsuddin Mabruk ka'dinto. Samoghâ'â pangorbanan parjuwangan ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè malessa. Bân dâ' ka tatangghâ jhughân mator sakalangkong sè sobung bâtessa, bân jhughân para undangan, hadirin hadirat, bapa' èbhu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, mator sakalangkong sè sobung bâtessa atas pangorbanan, sombhângan, bhântowan tenaga, pèkkèran sè ampon èbhântowaghi untuk abdhina sakalowarga, abdhina mator kaso'on sè sobung bâtessa. Abdhina sakalowarga ta' ngaghungè lis-bâles sè patot tor ponapa polè sè samporna. Namong iringan do'a, jazakumullahu khairan katsira wa jazakumullahu khairal jaza. Amin ya rabbal alamin. Sè nomor duwâ', abdhina nyo'on pangapora jhughân sè sobung bâtessa. Lebbi dâ' ka para alim, para ulama, manabi kapangghiyân saponapa hal, baik dâri tempat, tor-ator maupun panyambutan sè korang pantes dâ' ka padâ ajunan, abdhina nyo'on pangapora sè sobung bâtessa. Abdhina sakalowarga sudah berjuang maksimal dari jauh-jauh hari sebelumnya ka'dinto untuk menyempurnakan hasil acara yang maksimal, namon ka'dinto papareng dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna ka'dinto abdhina nyo'on pangapora sè sobung bâtessa. Terros sè nomor tello', abdhina nyo'on dâ' ka barokah du'a dâ' khususèpon dâ' ka para alim ulama untuk bângaseppo Bhuju' Batu Ampar, wabil khusus Bhuju' Berruk As-Sayyid Muhammad Syamsuddin, untuk doa pangapora, doa ampunan, samoghâ'â doa ka'dinto menjadi sambungan èkaandi' abdhina dâ' ka para Bhuju' Batu Ampar, bân jhughân dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bân malar moghâ dhâddhi catatan ibadah amal sholeh dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè terakhir, abdhina atas nama pribadi, abdhina nyo'on pangapora sè sobung bâtessa manabi bâdâ panyampaian kalimat sè korang parjhughâ, atabâ sala, atabâ talebbi, abdhina nyo'on pangapora sè sobung bâtessa. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.